La douleur reste vive aussi car elle est sans cesse réactivée par l'actualité de ce monde de violence, des innocents sans défense toujours, comme aujourd'hui en Ukraine par exemple. La douleur est, je dirais, encore d'autant plus vive pour nous les Arméniens, lorsque l'on voit qu'aujourd'hui les bourreaux d'hier se proposent d'être des médiateurs de paix. On est au comble de l'indécence pour nous. Mais quel message recevoir ce matin, en ce jour de commémoration? Quel sens donner à cette journée de commémoration? Pour certains, elle est journée de revendication. Pour d'autres, elle est journée de prière. Pour nous, il me semble qu'elle devrait être et qu'elle doit être une journée de fidélité dans la foi. Je vous invite à méditer sur les textes que nous avons lus ce matin. Tout d'abord, nous avons cette prière d'Étienne, premier martyr de l'ère chrétienne. Étienne, un homme plein de grâce et de puissance, nous dit le texte des Actes des Apôtres. Un homme de bien dont le seul tort était de vouloir faire du bien au nom de Jésus-Christ à ceux qu'il rencontrait. Il fut sauvagement lapidé. Malheureusement, la liste des martyrs ne s'est pas arrêtée là. On le sait, l'histoire nous le rappelle sans cesse. L'histoire chrétienne est pleine d'hommes et de femmes qui ont été lapidés, livrés aux lions dans les arènes, massacrés, persécutés, emprisonnés. Et le peuple arménien a eu sa part dans cette souffrance, et notamment lors des années sombres de cette première guerre mondiale, alors qu'il vivait en paix dans l'Empire ottoman. À cette époque, le coupable fut vite trouvé de la déroute de l'Empire ottoman. Il est toujours facile de trouver des coupables. Et c'est ainsi que plus d'1,5 million d'Arméniens furent massacrés. D'autres ont été déportés, aujourd'hui nous dirons déplacés, ont trouvé refuge dans des camps à Alep, à Beyrouth, puis ont trouvé refuge dans plusieurs pays du monde comme la France. Mais au sein de ces horreurs que l'on se remémore, au sein de cet obscurantisme qui perdure de toute façon, et on le voit encore aujourd'hui, il me semble que la prière d'Étienne résonne comme une espérance. Seigneur Jésus, reçois mon esprit. C'est une prière pleine d'espérance de quelqu'un qui est en train de mourir. Et ce qu'il rajoute, ce que Étienne rajoute, n'est pas moins beau encore. Lorsqu'il ira dans sa prière jusqu'à dire « Père, pardonne-leur, ne leur compte pas ce péché », qui nous rappelle bien entendu la prière de Jésus sur la croix « Père, pardonne-leur, ils ne savent ce qu'ils font ». En fait, les véritables vainqueurs ne sont pas ceux que l'on croit. Et je crois qu'il en est ainsi dans la vie aussi. Les véritables vainqueurs, ce sont ici les martyrs. Celles et ceux qui aiment, qui pardonnent et qui demeurent fidèles en Christ. Ce sont eux les vainqueurs qui recevront un jour, il nous est dit, la couronne de vie, dans le livre de l'Apocalypse, au chapitre 2, le verset 10. La prière d'Étienne, c'est pour nous une riche consolation. Consolation et prière qui nous rappelle que ceux d'hier comme ceux d'aujourd'hui, que tous ceux qui quittent ce monde dans la foi sont toujours vivants. Ils attendent ce que la Bible appelle le jour de justice. Un jour qui viendra où toute justice sera rétablie et pour toujours.
C'est ça l'espérance, notre espérance. En second lieu, le texte que nous avons lu, les textes que nous avons lus, nous encouragent à courir avec persévérance, c'est-à-dire à demeurer fidèles dans la foi, quelles que soient les situations que nous traversons, quelle que soit l'histoire, notre histoire. L'Épître aux Hébreux, au chapitre 11, énumère toute une liste de femmes et d'hommes de foi. Ce chapitre a la particularité de considérer de façon égale tous ceux qui ont vécu par la foi, ceux qui ont vécu de grands miracles dans leur vie, comme ceux qui sont morts sans rien voir comme un miracle. Et pour la Bible, ils sont tous égaux. Il n'y en a pas qui sont meilleurs que d'autres. Il n'y a pas qui ont plus de foi que d'autres. Elle met Abel, Enoch, Noé, Abraham, et puis elle le termine par tous les chrétiens persécutés. Et ils sont tous pareils. Ils ont tous la même foi. Ce texte répond avec d'autres à la question légitime que nous nous posons chaque fois que nous lisons peut-être ce texte du martyre d'Étienne, ou chaque fois que nous commémorons le génocide des Arméniens. Pourquoi ? Pourquoi Dieu n'est-il pas intervenu pour mettre un terme, pour arrêter les bourreaux d'Étienne ? Pourquoi Dieu n'est pas intervenu pour arrêter les bourreaux du peuple arménien ? Parce que Dieu voit autrement que nous. Il voit, il vit dans l'éternité. Il voit le passé, le présent et surtout l'avenir. Et c'est en fonction de cela qu'il intervient, selon des critères que nous ne saisissons pas toujours, que Dieu agit dans ce monde. Ce qui demande de nous et de nous tous un acte de foi. C'est un acte de foi que d'avoir confiance dans la sagesse de Dieu, dans la façon dont il conduit les événements de ce monde, dans la façon dont il conduit l'histoire de ce monde, l'histoire de notre peuple comme notre histoire à chacun. C'est un acte de foi que de croire et d'avoir confiance dans la sagesse de Dieu. Et le texte du chapitre 11 se poursuit avec cette exhortation en disant « Puisque nous sommes environnés d'une si grande nuée de témoins, puisque nous voyons toutes ces choses-là, alors courons avec persévérance. Soyons fidèles, restons fidèles. » Le texte encourage les croyants à la fidélité malgré tout. On pourrait dire aujourd'hui la fidélité quoi qu'il en coûte, pour reprendre une expression qui est devenue célèbre désormais. Notre foi, elle doit se nourrir de la parole de Dieu, mais elle doit aussi se nourrir des exemples du passé, de ceux qui nous ont précédés, de leur fidélité, de leur confiance. Mais au-delà aussi, le texte de l'Épître aux Hébreux va nous indiquer une voie encore plus grande, encore plus forte pour nous, si nous voulons faire face à toutes les situations que nous traversons et continuer à être fidèles, malgré tout, fidèles quoi qu'il en coûte. Le texte nous le dit, les regards fixés sur Jésus. C'est à Jésus qu'il nous faut regarder, à sa vie, à son parcours. Jésus a renoncé pour un temps à sa gloire, il s'est abaissé pour devenir un simple homme. Lui qui était Dieu a accepté de revêtir la nature humaine, le temps d'accomplir l'expiation de nos fautes, le temps de prendre sur lui, de clouer à la croix toutes nos condamnations. Il a subi les pires injustices, il a subi la pire des violences,
Il a subi la pire des morts. Et tout ça pour notre salut. Et le texte de l'Épître aux Hébreux nous dit que c'est à lui qu'il faut regarder. En regardant ceux qui sont autour de nous et qui ont été fidèles à lui, c'est aussi à lui qu'il faut regarder au-delà. Insulté, il ne rendait pas l'insulte. Maltraité, il ne faisait point de menaces. Mais il s'en remettait à celui qui juge justement. C'est de lui que nous devons prendre exemple en toutes choses. Et c'est de son esprit que nous devons être animés. Alors, en ce jour de commémoration, recevons cette parole de la part du Seigneur. Que cette journée, que ces journées de commémoration soient sans cesse pour nous des journées de foi et de fidélité. Courons avec persévérance l'épreuve qui nous est proposée. Entre douleur du souvenir, colère face à l'injustice, l'impunité, le Seigneur, lui, nous invite à la fidélité, à la confiance dans sa sagesse. C'est comme s'il nous disait « Je sais ce que je fais ». Il nous invite à regarder à lui, le chef de notre foi, à considérer sa vie et à suivre son exemple dans tous les moments de nos vies. Que Dieu bénisse sa parole. Amen. Nous allons poursuivre par la lecture des textes en arménien et ensuite quelques paroles aussi en arménien. Պիտի կարդամ Եսայի մարգարեության 53-րդ գլխի 7-ից 8-րդ համարները։ Անիկա անիրավություն կրեց ու չարչարվեցավ, բայց իր բերանը չբացել։ Մորթվելու տարվող ոչխարի պես, իր խուզողներուն առջև մունջ կեցող մաքիի պես, այնպես իր բերանը չբացավ։ Նեղությամբ և դատապարտությամբ վերցվեցավ, ու անոր ազնգատողմը ով պիտի հայտնե, քանզի անիկա կենդանիներուն երկրեն կտրվեցավ, անիկա իմ ժողովրդիս հանցանքին համար զարնվեցավ։ Գործք առաքելոց 7-րդ գլուխ 54-ից մինչև 59-րդ խոսքերը։ Անոնք այս բաները լսելով սրտերուն մեջ կկատաղեին և ակրանին անոր վրա կկրճտեին, բայց անիկա Սուրբ Հոգիով լեցված երկինքը նայեցավ և տեսավ Աստծո փառքը ու Հիսուսն ալ, որ Աստծո աջ կողմը նստեր էր, և ըսավ. «Ահա կտեսնեմ երկինքը բացված ու որդին մարդու Աստծո աջ կողմը կայնած»։ Իսկ անոնք մեծաձայն աղաղակելով ականջնին գոցեցին և ամենքը մեկեն վազեցին անոր վրա, ու քաղաքեն դուրս հանելով քարկոծեցին զանիկա և վկաները իրենց հանդերձները պահ դրին երիտասարդի մը ոտքերու քով, որ սողոս կսվեր։ Եվ կքարկոծեին Ստեփանոսը, որ աղոտ կներ ու կսեր. «Տեր Հիսուս, ընդունե իմ հոգիս», ու ծունկի վրա գալով բարձրաձայն աղաղակեց. «Տեր, այս մեղքը մի սեպեր ատոնց», այս ասելով ննջեց։ Սողոս ալ կամակից էր անոր սպանվելուն։ Եբրայեցիների 12-րդ գլխի 1-ից 5-րդ խոսքերը։ Ուստի մենք ալ, որ այսչափ վկաներու բազմությամբ շրջապատված ենք, ամեն ծանրություն մեր վրային մեկդի ձգենք և մեզ դյուրավ պաշարող մեղքը։ Համբերությունով վազենք մեր առջև դրված ասպարեզին ընթացքը, Հիսուսին նայենք, մեր հավատքին առաջնորդին ու կատարողին, որ իր առջև կեցած ուրախությունը համար խաչը հանձն առավ, ամոթը արհամարեց ու Աստծո աթոռին աջ կողմը նստեց։ Արդ միտք բերեք զանիկա, որ այսպես համբերեց մեղավորներուն, իրեն դեմ հակառակ խոսելուն, որ չլա թե ձեր անձովը հոգնիկ ու թուլանաք, տակավին արյուն թափելու չափ պատերազմելով հակառակ չկեցաք մեղքին,
Մորցակ այն հորդորը, որ ձեզի հետ կխոսի, որպես թե որդիներու հետ, որդյակ իմ, տիրոջը խրատը մի անարգեր, ու անկե հանդիմանվելով մի թուլնար։ Վասնզի Տերը իր սիրածը կխրատե եւ կծեծե ամեն մեկ որդի, որ կընդունի։ Շնորհակալություն։ Համբերությունով վազենք այսօր գրգին հիշատակենք 1915-ին ցեղասպանությունը կհիշենք ինչպես այն ժամանակ մոտ 1.5 միլիոն հայեր սպանվեցան, ջարդվեցան, ինգան հիմակվա Թուրքիո երկրի մեջ։ Անոնք դարաբեցան, ոմանք մեռան, ջարդվեցան, ոմանք ազատեցան եւ դարածվեցան ամբողջ աշխարհ։ Ինչպես հիշատակելու ենք մենք այսօր այս դեպքը ամեն տարի, արդյոք այս օրը ինչ դեսակ օր մնե, բանջքի օր ըլլալու է, կամ աղոթքի օր ըլլալու է, կամ դերևս Աստվածաշունչը մեզ գրավիր է, որ այն օրը ավելի հավատարմության օրը ըլլալու է։ Մտածենք հվարյամը այս մասին, թե ինչ պատկամ առնելու ենք այսօր։ Նախ առաջին գեդը ունենք Ստեփանոսի աղոթքը։ Դեր Հիսուս ընդունե իմ օքիս։ Ստեփանոս եղավ քրիստոնեության առաջին մարտիրոսը։ Եվ իր աղոթքը սքանչելի աղոթք մնե, որ հույսով լեցված աղոթք մնե, թեպետ ինքը պիտի մեռնի, սակայն երբ որ գաղոթե այնպես, որ գիտե, որ պիտի ապրի, չի պիտի մեռնիր։ Իր հոգին դերոջ կհանձնե։ Ուրեմն մենք երբ որ կմտածենք այս բոլոր դժվարություններուն, հարցերուն, երբ որ կմտածենք մեր նախահայրերուն, անոնց համար, որոնք ինգան, մեռան, հիշելու ենք նաև, որ անոնք ապրին, քանի որ հավատքով մեռան։ Եվ գիտենք, որ Ստեփանոսի նման անոնք իրենց հոգիները դերոջը անցնեցին։ Եվ գավադանք, որ մենք եթե նույն հավատարմությունը ունենանք, մենք պիտի ժառանգենք այս նոր երկիրը եւ նոր երկինքը։ Մինչև մա հավատարիմ եղեք, գսե Աստվածաշունչը, եւ ցեզի գենաց բսակը պիտի դամ։ Երկրորդ Աստվածաշունչը մեզ գրավիր է այսօր, որ համբերությունով վազենք, հավատարիմ մնանք։ Գտեսնենք, երբ որ կգարտանք Եբրայեցիս թողտեն 11-րդ գլուխը, ուր որ իշված է բազմաթիվ հավատքի անձեր, հերոսներ, ոմանք, որոնք հրաշներ տեսած են իրենց կյանքերուն մեջ, ոմանք որ ոչ մեկ բան տեսած չեն իրենց կյանքին մեջ, հապա Աստուծո համար բոլորը նույնն են, բոլորը նույն հավատք ունին, բոլորը նույն արժեք ունին, բոլորը նույն աբական ունին։ Այսինքն կնշանակե, որ մենք պետք է որ մտահոգվենք եւ կնշանակե, որ ունենք այս մեր հարցումներուն պատասխանը, որ այն բոլոր անիրավություններուն համար, որոնք կտեսնենք այս աշխարհի մեջ, որոնք կգրենք երբեմն, որոնք մեր ժողովուրդը գրեց, գիտնանք, որ հավատք ունենալու ենք, հավատալու ենք Աստուծո իմաստության, որ Աստված իմաստուն է եւ ինքը գիտե, թե ինչու համար այս ցևով կգարավարե, ինչու համար կցկե երբեմն, որ չարը իր կորձերը գադարե։ Գիտենք, որ օրը արդարություն պիտի ըլլա։ Եվ երրորդ մեր գարտացած հատվածները մեզ կկաչալերեն այսօր, որ նայենք անշուշտ անոնց, որոնք մեզ մի առաջ հավատք ունեցան, նայենք անոնց եւ նաեւ նայենք Հիսուսի։ Նայենք Հիսուսի, որ ինքն է մեր օրինակը։ Հիսուս դարավեցավ, ճարճարվեցավ, մեռավ մեր մեղքերու համար,
ամեն ինչ գրեց, ամեն անիրավություն գրեց, սակայն հարություն արավ եւ ողջ է հիմա։ Մենք իրեն նայելու ենք, ինչպես Պետրոս Արաքյալ գրե, Քրիստոս ցեզի համար չարչարվեցավ ու ցեզի օրինակ թողուց, դերդա որ ինքը լա մեր օրինակը այս կյանքին մեջ։ Ուրեմն այս ցեղասպանության օրվան հիշատակության ընդունենք այս խոսքը դերոջը գորմեն համբերությունով վազենք, այսինքն հավատանին մնանք մեր հավատքին մեջ։ Մխիթարվենք գիտնալով, որ արդարություն պիտի ալա, որ այս կյանքեն էդո կյանք կա, եւ նաեւ ավադարիմ գնանք եւ վստահենք միշտ Աստուծո իմաստության։ Աստված իմաստուն է, մեզ շատ ավելի, եւ գիտե ինչու համար այսինչ կամ անինչ գործերը երբեմն գարքիլե, երբեմն գծկե, եւ օրը գիտնանք թե արդարություն պիտի անե։ Դերդա որ մենք միշտ Հիսուսին նայենք, որ միշտ հույսով լեցված ոլանք։ Դեր օրհնի իր խոսքը։ Amen. Bargane le lutien mechi mabidi maintenant, nous resterons un instant dans le recueillement et pendant ce temps de recueillement, nous visionnerons une vidéo qui nous a été envoyée, qui est un chant qui a été composé par un membre de nos églises en souvenir du génocide.
գայնած ենք այս բացարիք օրվան արդիվ, որ գհիշադագենք այն բոլոր նեղությունները, այն բոլոր դժբախտությունները, որոնք դեղի ունեցած են ժամանակին մեր նախահայրերուն, եւ դեռ շնորհակալ ենք, որ այս նեղություններուն մեջ մեզի հույս կուտաս, այն հույսը, որ անոնք դեր գաբրին, ան հույսը, որ նաեւ ով դեր դու իմաստուն Աստված մնես եւ քու իմաստությանդ մեջ գործես այս աշխարհի մեջ, քու արշավը գայնած ենք, ով դեր նաեւ քեզի հայտնելու մեր իրախտաբարդությունը, որ մեզ բայեցիր եւ մեր ժողովրդին գրգին կյանք շնորհեցիր եւ գխնդրենք, ով դեր, որ շնորհես մեզի, որ հավատանի մնանք քեզի եւ գաղութենք մեր ժողովրդին համար, որ հավատարիմ բայես իրեն, որ արտնցնես իր հավատքը եւ գրգին օրհնես իրեն եւ ապահովես իրավական։ Դեր մենք միայն քեզի գվստայինք, միայն քեզ ունենք։ Լսե մեր աղոթքը Հիսուս Քրիստոսի անունով։ Seigneur, nous tenons devant toi ce matin, en ce jour de commémoration du génocide. Nous voulons nous tenir devant toi avec cette espérance de la vie, l'espérance que tout ne s'arrête pas à la mort, mais que tu es celui qui a tout fait pour que nous soyons sauvés, pour nous accueillir au-delà de cette vie. Nous sommes devant toi avec cette espérance que tous ceux qui nous ont quittés sont auprès de toi. Nous sommes aussi avec cette espérance et cette foi dans ta sagesse. C'est toi qui es Dieu. C'est toi qui connais toutes choses. C'est toi qui auras le dernier mot. C'est toi qui feras justice au dernier jour. Te demandons, Seigneur, la grâce de continuer à avancer, de te rester fidèle, quelles que soient nos circonstances, d'aller de l'avant en regardant à toi. Tu es un exemple tellement merveilleux. Remplis-nous de ton esprit afin que nous soyons de celles et de ceux qui te ressemblent et qui portent ce témoignage dans le monde. Nous le demandons en Jésus. Amen. Alors, je vais laisser la place à l'équipe de louanges pour nous conduire dans le chant du Notre Père et ensuite nous le chanterons en arménien aussi.
Հիմա մեր Տեր Հիսուս Քրիստոսի շնորհքը, Աստուծո անհուն սերը եւ Սուրբ Հոգվույն հաղորդությունը մեր ամեն մեկուն հետ լա, հիմա եւ հավիտյան։ Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour infini de Dieu notre Père et la communion de l'Esprit Saint soient avec chacun d'entre nous. Allez dans la paix et dans la joie du Seigneur. Amen. Quand mon âme est accablée dans la bataille, je dirai